Iba din. Oh! Steve! Hi guys! It's Absalat! We are going to watch, react to the teaser of Lingorm's second or review. Please subscribe to support our channel and hit the bell button to see our future updates. Comment below if you have any videos to do. Tara, let's see. Big surprise! Oh! Makita. Yun na! Laka naman ang screen nila. Diba? Oh, wow! Iba din. Dancerist arm. Ay! Bagay. Bagay. May kumakasal ng baril. Ay, pinakakit tayo. Sarap pakinggan. Really? Really? Bagay, bagay. Pero, gusto ko makita. Please ลองไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะไม่ผ่านไปฝึกมาใหม่ Ang cute ng kapalit. Kaya nga. Ay, gagaling talaga. มีได้เจออีกครั้งหนึ่งนะคะคุณบอดี้การ์ด So, bodyguard niya si Lin dito? Si Orm, bodyguard mo. Oo, bodyguard niya si Lin. OMG! Pak. Wow, savior! Ang nerdy naman ni Orm doon. Oo. In fairness, ganda ng teaser nila. Well, sure. Nabasa naman na siya. Ano ka ba? Para daw romantic. Ano ba? Huwag mo na Kaya sirain yung sabi ko ano. nga. เป็นผู้หญิงทำไมทำเป็นจะบินนี่นะหนูเพิ่งมาเรียนพิเศษแถวนี้ค่ะแล้วก็หารถตัวเองไม่เจอเดี๋ยวพี่ช่วยหามา So, mas matanda talaga din si Ling Jan? Kasi mukha sa Jante din ba si Ling ข Jan? อบคุณพี่มากๆนะคะ Obviously, hindi. เดี๋ยวชื่ออะไร Diba? พี่ชื่ออะไรเหรอคะ Ira? ตะวันค่ะ Grabe yung bilis. After ng isa nilang series, meron agad. ที่คุณไอราต้องทำตามค่ะ Ay, ข้อสุดท้ายห้ามอยู่ห่างจากคุณบริการเกินระดับ grabe namang rules yan. ระดับสายตานี่มันแค่ไหนนะคะ แค่นี้หรือว่าแค่นี้หรือว่าแค่นี้ เห็นไอไลท์อยู่ในสายตาบ้างหรือยังคะพี่รู้ไหมว่าหนูรู้สึกยังไงกับพี่ตะวันอยู่ในใจไอร่ามาตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน หนูไม่เคยลืมพี่เลยแม้แต่วันเดียว ไม่มีวันไหนเลยที่หนูเลิกรักพี่อะวันนี้หนูถึงได้พยายามทำทุกทางให้พี่มาอยู่ข้างๆหนูทั้งที่หนูก็รู้ว่าพี่ไม่ได้รักหนูเลยพี่อยู่วันไม่รักไอร่าเลยไม่เคยรักไอร่าเลยด้วยสักวันเลย Ayan. Kiss ka tuloy. Tumigil ka na daw.
พี่พูดว่ารักตอนนี้ยังทันไหม Ang ganda ng profile nilang dalawa, no? Yung ganyan. Ganda. Tagal nun ah. Okay.พี่รักไอร่านะ Galang. Ha? Ay, galang. Oo! Ganda-ganda ka na naman, Kylie. Yung mata niya eh. Lumalalim. Oh! Steve! Pew! Pew! Oh, sige. Baril-barilan na lang tayo dito. Oh, sige. Christmas feel niya. Siya na lang magiging bodyguard ko. Sasayaw na lang ako. Hala! Exciting! Grabe! Gusto ko mapanood. Ang bilis. Sobrang bilis. Kakatapos Basta na naman. feeling ko sarado na talaga naka-line up na siya. Grabe naman yan. Talaga nag-invest na sila sa dalawa. Thank you, Channel 3! Okay guys, sabay-sabay nating abangan ang next nilang series. Thank you so much for watching with us and we'll see you on the next one. Bye!